Institutu Kualidade Timor-Leste iha ona laboratóriu, maibé ekipamentu seidauk kompletu. Relasiona ho preokupasaun kona-ba to'o agora Timor-Leste seidauk iha laboratóriu rasik hodi halo teste ba produtu importasaun no esportasaun, Prezidente Institutu Kualidade Timor-Leste hatete, konstrusaun ba laboratóriu atinje ona pursentu 95, maibé ekipamentu ba laboratóriu ne'e seidauk kompletu, nune'e seidauk bele halo operasaun. Prezidente Institutu Kualidade Timor-Leste haktuir, daudaun ne'e ekipa Institutu Kualidade Timor-Leste halo hela esforsu atu instala ekipamentu laboratóriu nune'e tinan oin bele funsiona. IKLTL nia laboratóriu prontu ona. Kondisaun atu di'ak loloos hanesan laboratóriu baibain ne'e maka sei prosesu, sei hadi'a hela buat balu, maibé iha tempu besik ami sei lori ba inaugurasaun ona ne'ebé ho ekipamentu ne'ebé ohin ami dehan. Ami sei iha mós ekipamentu balu ne'ebé ami sei ko'alia hamutuk hela ho AIFAESA oinsá ekipamentu sira-ne'e bele transfere mai ne'e tanba uluk kedas ida-ne'e responsabilidade metrolojia nian, metrolojia ne'e iha ami. Entaun, ko'alia hamutuk ona ho AIFAESA, karik iha tempu besik ami bele ko'alia hamutuk to'o konkordánsia ida katak ekipamentu sira-ne'e tenke mai tan iha IKTL para bele hahú daudaun ho atividades ki'ikoan balu ne'ebé laboratóriu tenke komesa halo. Kona-ba kritéria no padraun ba produtu atu esporta no importa, Prezidente Institutu Kualidade Timor-Leste hatete, IQTL iha ona lei kona-ba tékniku regulasaun, maibé seidauk aprezenta ba Konsellu Ministru. Ita presiza lei, technical regulation, para atu regula, para atu la'o loloos tuir korredór. I lei sira-ne'e, ami sei depende ba lei estandarizasaun ne'ebé agora iha hela gabinete VPM nian atu lori ba Konsellu Ministru, ka liu ba Parlamentu, no mós lei kualifikasaun ne'ebé uitoan tan ami sei lori tama ba konsulta públika. Tanba ne'e tenke iha technical regulation lubuk ida-idak ho ninia aturan para buat hotu-hotu la'o iha korredór loloos. Relasiona ho Timor-Leste ne'ebé seidauk iha laboratóriu, AIFAESA halo teste ba produtu hahán hanesan mina no foos ne'ebé alegadamente kontaminadu lori ba halo teste iha nasaun viziñu Indonézia. Dilma Suzeti, GMN.